syniadau i leirio storia chafodd ei adrodd canrifoedd yn ôl. Mae gan yn wahanol ond diom yn ddiddorol ai leirio storia un. Bydd yn disgwyl chi rando na chladdio na sefyll yn y blaen. Cymeredwriaeth ganoliaeth na newid gan ymlaen. Tyrau ddiawl o hawl i gwyno, tyrau'n byd o bwy sydd yn mond geiriau gwaed am hyn amar a di-drwy. Gan anangerddol, gan ddyn sy'n galw un yn gerddor. Y beti un ai di werthu CDs, gan i'r weiriau sy'n feddwl i'n byd. Mae gan yn wahanol ond mond yn gerddorol algylchu syniadau i leirio storia